KS Lian YouTube channel panin ah khatvei muak kik leuleu i ngei le maw. Tuni October kha ni 9 ni in ah Kawlgam sung thuthang, Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang le Pu Vung Pau in ah tulaitakin ah Zirale in ah Tonzang kikap ding vai a genna uh tawh kisai in ah kap kei le hoih zaw ding hi cih thu ama i genna le tulaitakin ah Kawlgam election kiteelna ding vai tawh kisai ama i muhzia a gennate tawmkhat zong a nung lamah ngaihsutna nei ni. A masa in ah Kawlgam sung thuthang masa i gen ding ah ahih leh pen Zangkong laizang a om ahi Beautyland Hotel sungah kithahna khat hong piang hi. Numei khat pen lipkhaphuai takin ah kithat in ah, hih a thatte ahih leh pen kum 18 a pha pasal Aung Khan Caw Zin le a lawm ngaihnu Mai Mon Aungte ahi uh hi. Hih tawh kisai in ah October kha ni 6 ni zingsang lam nai 10 le minit 20 kim pawl in ah Zangkong tai sungah om ahi Pameta myone sungah veng 11na ah om ahi Beautyland Hotel a that ngana khan 502 Parenpauh pualamah a sihna a thahlup kithuakna pen a kimu ahi hi. Hih thahlup a thuak kum 23 Mah Suh Mit Win ahi hi. Thah a thuak numeinu i omna ahih leh pen Pakhu tai sung Natale myone sungah a om hi in ah, a thatte ahih leh pen Takita myone sungah veng 7na ah om ahi kum 18 gual a pha Aung Khan Caw Zin le ama i lawmnu maw, Bahan myone Suaigong tai mailam veng sungah om ahi kum 18 a pha I Maw Aungte ahi uh hi. Hih lawm kingai nihte in ah hih bangin ah numeinu a that ahi hih lawm kingai gel pen October kha ni 7 ni in ah ni khat sungin ah a kiman zo ta ahi hi. Hih bangin a kimat tak ciangin ah Aung Khan Caw Zin in ah ama i pulak khiatna ahih leh pen amah pen game uk mahmah khat, a zongsang mahmah khat hi in ah, tua bek tham lo in ah video kithahna cihte, a lipkhaphuai kithahlupna tuamtuamte zongsang in ah a inn den mi khat zong ahi hi. October kha ni 5 ni in ah Mah Suh Mit Win pen online tungtawn in ah sum piak dingin ah hotel ah a sam ahi hi. Beautyland Hotel ah sam in ah hih khan 502 sungah paipih in ah tua hotel sung pan in ah ama i puak temta tawh a ut bangin ah bawlsia in ah video sungah a muh dante in ah Mah Suh Mit Win pen a thatlum ahi hi. Hih bangin a thahlup khit tak ciangin ah ama i lawm ngaihnu ahi I Maw Aung pen hotel ah sam in ah khan sunga a si le naite siansuahna neisak in ah Suh Mit Win i a luangte zong a hih theih bangin ah selcip uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Tu-in ah hih bangin ah amau i mi thahna tungtawn in ah thukhen zum ah na kisepsa laitak zong ahi hi. Sagaing tai Chiang U myone sungah SAC te in ah meivak pawi mipi in ah a kibawl laitakin ah bom a khiatna hangin ah mipi 24 bangin ah a nuntakna hong nusia khin in ah a lim a bai zong tam mahmah hi. October kha ni 6 ni nitak lam nai 7 kim pawl in ah SAC te in ah Sagaing tai sungah Chiang U myone Bungtu khua ah a kibawl ahi si meivak pawi ci-in ah a kibawl laitakin ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah thakhat thu in ah mi 20 si pah in ah a lim a baite a nasia mahmah om ahih man hihte sung pan zong kisi behbeh lai ahih manin tuni in ah 24 bang hong si to ta ahi hi. Hih bom a kikhiatna pen PDF te i ukna huam sung hi in ah amau i genna ahih leh pen a lim a baite bel sih behbeh in ah tu-in ah kigawm pen 24 bang hong si to ta ahi hi. A lim a baite sung pan in ah zatui zahate zong kisam mahmah hi ci-in ah zong genna nei uh hi. SAC te in ah hih biakna, a Buddha biakna a kipan biakna lam tawh kisai nasepna a kineihnate khual het lo in ah amau i ut hun hun ah mipite sih theih nading ahih nak leh bom khiat in ah na a semte uh ahi hi. Hih bangin ah amau i nasepnate hangin ah media tuamtuam leitung level te ah pen NUG in ah hih SAC te ngongtatnate pen kitheisak ding a, amau i gamtatnate mipi i theihzak dingin ah kipholak ding hi. Tua banah hih amau nasepna ngongtatnate hangin ah khalna a kipiak zawh nadingin zong kihanciam ding hi ci-in ah NUG te lam panin ah pulak khiatna nei in ah hih bangin ah SAC te gamtatnate pen tu laitakin ah zong media tuamtuamte ah minthang mahmah hi. Kachin galkapte in ah Kachin Pyine sunga Huaimo le Bhamo khahsuah kikna mun pawlkhatte pen tu-in ah pawlkhat la kik zo ta hi ci-in ah KIO KIA makai khat ahi galkap Bu Nawng Bu in ah pulak khiatna nei hi. October kha ni 6 ni Huaimaw a om Khalaya 58 tayin panin ah SAC te pen tu laitakin ah a lak uh khangno kipawlkhawm 1000 val bang tawh KIA te i omna ahi Lamiang khua pen nasa takin ah galmai nawhna nei uh hi. Hih bangin ah galmai a nawhna uh panin ah kido kikapna nasia mahmah in ah October kha ni 8 ni in ah KIA kipawlkhawmte in ah a do kikna uh panin ah a khahsuahna sa uh mun pawlkhat kingah kha kik hi ci-in ah pulak khia uh hi. Galkap Bu Nawng Bu i pulak khiatna ahih leh pen ka ngahna uh mun le mualte pen amau lam panin ah lak kik zawh nadingin ah galmai hong nawt uh ahi hi. Nisim phial in ah kido kikapna om den in ah ka laknate uh ahih leh pen a sakhanpite a hi sam lo in ah a sakhan neuneu security a lakna uh mun pawlkhat ahi hi ci hi. Ka khahsuah kiknate uh a la kik ka hi uh hi ci-in ah zong genna nei hi. Tua bek tham lo in ah Khalaya 47 kim ah zong a security a lakna uh mun pawlkhatte pen amau a cinna uh in ah mipite i inn zangin ah inn sung khawngah a om uh ahi hi. Hihte na leng dong pen zong a kila zo hi in ah hih bangin ah kikapna hangin ah galkap bu amau lam pan khat zong si ahi hi ci hi. Hih pamawh pen KIA in ah a kap zawh kum khat ding mah hong hi to ta hi mah leh tuni tan ciang dong pen hong la zo nai lo hi. Hih pamawh pen thupi lua mahmah ci ni maw, SAC te a dingin ah hih khahsuah peuhmah le pen tampi tak zawm ding uh ahihna dungzui in ah a hih theih zah un ah nasa takin ah a dal uh ahi hi. KIA te lam panin ah zong lak zawh nadingin ah hanciam mahmah uh hi mah leh tuni tan ciang dong la zo nai lo in ah a lang le a lang pen a si a liam tampi tak a tul a sim bang pen om tuak hi. Tua hi in ah KIA te in ah bang hun tan ciangin ah hih Bhamo pen hong la zo ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah thu khat ahi hi. Tamu myo sungah pen khangno lamah a kipia hi mahmah makai khat i inn pen a beisa hun pek panin ah SAC in ah a kalhcipsak ahi hi. Hih inn pen Pyusawhti makai in ah a innte pen phelsak gawp in ah amau i deih teng lai in ah a kung bek ciansak liang hi ci hi. Hih tawh kisai in ah October kha ni 7 ni Tamu myo sunga veng 12na a om ahi a kikhakcipsak Tamu khua sunga khangno makai in ah om Jingko U i inn pen Pyusawhti makai, Phetti makai ngiat in ah a innte pen suksiatsak ci ni maw, amau i deih teng la ci ni, a kim a upna khempeuh phelkha mang in ah innkhua bek cian zah dong dingin ah lakkhiatsak in a hawm mang uh ahi hi. Khua sunga om khat in a genna ahih leh pen hih inn a kiphelsak gawp pen ni 7 ni hi in ah nitaklam nai 3 kim pawl in ah a phel pen man uh hi ci hi. Hih a phelna munte ahih leh pen saikhante le a innte a nih in ah phel in ah a la uh ahi hi. Tu in ah ahih leh pen a khuamte bek cian lai hi ci in ah khua sunga om khat in ah pulak khiatna nei hi. Hih banah Pyusawhtite makaihna tawh inn a phelsak inntekpa a Jingko U pen 2021 SAC in ah ukna hong lak tak ciangin ah suahtakna ngah zawh theih nadingin ah lungphona ah a nasia mahmah, a lawp mahmah a makai khat zong ahi hi. Hih bangin ah nasepna ah makai ahihna dungzui in ah SAC te in ah a innte pen a kalhcipsak ahi hi. Jingko U in ah a genna ah ahih leh pen mipite a dingin ah ka hih theih zah in ah lametna tawh na sem in ah a om ka hi hi. Zawhthawh thu tawh nasepna ngongtatna cih pen a beisa sangin ah zong nasia zaw lai in ah hih thute pen a mi khempeuh in ah i theih in ah leitung bup khempeuh in ah zong a tamzaw in ah a kithei ahi hi. Hih bangin ah ngongtat hi, hih bangin ah thuneihna deih hi cih bangin ah mipite in ah thei gige uh napi in ah a nungzui in ah na sem in ah Pyusawhti bang sem liang in ah na uh pen hi a sa mah na hi uh hiam cih pen ngaihsun kik pha un ci in ah pulak khiatna nei hi. Hih Tamu myo pen Pyusawhti ci ni maw, hih SAC te a panpih cihte pen tam mahmahna mun khat zong hi in ah Tamu myo zong kido kikapna lakah a nasia mahmah a masa lam pawl in ah a omna mun khat zong ahi hi. Chin State sung thuthang lamah paito ding hi lehang CNO, CNDF galkap nihte pen CDF Hualngo ramte i ukna huam sungah siatna bawl dingin ah hong pai hi cih thu tawh amau i vanlenate tawh kiman hi ci in ah CDF Hualngo lamte tungtawn a kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah CNDF galkap nihte ahih leh a min uh pen Zo Than Sang le Thabawi Ukte ahi hi. CDF Hualngo lam i ukna leitang tungah siatna bawl dingin ah hong pai uh hi ci in ah amau i vanpuak mai tuamtuam maw, bom tuamtuamte tawh September kha 13 ni in ah CDF Hualngo lam in ah a matna pulak khiatna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah amau Hualngo le Falamte bel ui le keel a bang uh ahih manin ah amau i nuntakna dingin ah a lunghimawh huai khat zong ahi hi. Zakhai galkap AA te in ah Paletwa myo sunga om Chin minam khat pen man in ah kal khat khit bang a mat khit tak uh tak ciangin ah khah kikna nei uh hi ci hi. Chin State Sostan lam maw Paletwa myo ne Aunongmu khua a om ahi Khumi Chin mi khat Sani Awng a kici pen kal khat khit bang Zakhai galkapte in ah man in ah October kha ni 6 ni in ah khah kik ta hi ci-in ah innkuanpihte tungtawn in ah kitheikhia hi. Zakhai galkapte in ah amau i suahsakna tungtawn in ah mate hih a beisa a Paletwa le Mizoram gamgi dung suk a pen i kan ding a le laibu kisam ding cih a pulakna tungtawn in ah Sani Awng in ah thukhun zui lo ahihna dungzui in ah Zakhai galkapte in ah a mat ahi hi. Hih tawh kisai in ah a innkuanpih naihuaite in ah a genna ah ahih leh pen ama tang dingin ah a theihpih ding khat a omna dungzui in ah a suakta thei bek ahi hi. A thupi pen ahih leh pen hih gamgi kan nadingin ah laibu maw letmat kul ahihna pen ama kiang panin ah kitheikhia hi cih thu tawh, mipi i zak dingin aman genkhia hi cih Zakhai galkapte in ah a sitna tungtawn in ah theikhia uh ahih manin ah a mat uh zong ahi hi ci hi. A innkuanpihte in pen hih a kimatna tungtawn a suakta ta hi cih ciang bek za in ah, a innkuanpihte zong kimu thei nai lo in ah ama i nuntakna ci ding maw, ama i cidamna pen bangci dan ciangin ah om hiam, kibawlsia a, a zawm lo maw, mate koi ciam cih pen kithei nai lo hi ci-in ah zong pulakkhia uh hi. September kha 20 ni in ah Zakhai galkapte in ah hih Sani Awng pen a sapna tungtawn in ah a kiman ahi hi. SAC te in ah election a bawlna ding tawh kisai in ah Khalkha le Tedim myone sungah December kha 28 ni in ah SAC te in ah election a bawl nading a khatveina a bawl masak ding sungah vote khia thei ding pen 39,899 bang om hi ci-in ah amau i minsayan a suahsakna uh tungtawn in ah a kitheikhia ahi hi. Khalkha myo pen a beisa 2020 in ah me khia thei ding, vote khia thei ding pen 39,000 val om hi in ah, tua 2025 tak ciangin ah 27,000 val deuh bek ong pha ahi hi. 10,000 val bang pen a galtai maw, a mundang ah kihem maw mate, a tua in ah a om uh ahi hi. Tedim myone zong pen a paisa 2020 in ah me khia thei pen 65,000 val bang hi mah leh, tu in ah me khia thei ding pen 12,000 bek ong pha ahi hi. Hih tawh kisai in ah tampi tak i et theih ding ci ni maw, Khalkha a pen a tamzaw SAC te khut nuai a om hi in ah, a diakdiak zong galtaite pen amau Thantlang bang hi leh Khalkha delh cih bang, mate Falamte bang hi leh Khalkha delh cih bangin ah omna hangin ah zong Khalkha sungah mipi tam mahmah ahih manin ah me khia thei ding zong Tedim sangin ah a tamzaw ahi hi. Tedim a pen bang hangin ah hih zah a tawmzaw hiam i cih tak ciangin ah Tedim khuasung bek na leng dong pen, a veng khempeuh pen SAC in ah uk zo lo banah a kim nai huai khua khempeuh zong SAC te in ah me khiasak ngam lo ding uh hi. Tedim myo veng thum ciangciang a tam penpen le veng thum ciang a khiasak zawh vua le bek ong hi ding ahih manin ah hih sungah a khia ding pen 12,000 val bang ci hangin ah, 2,000 3,000 in a khiat theih le bek zong ong hi kha thei ding hi. ZORO ci-in ah hih Mizo gam lama, hih Chin State sungah mate a kilem theih nading vaihawm committee te in ah hih Mara le Mara amau minam khat sung kido kikapnate pen leptuahna nei uh hi mah leh kido kikapnate pen om veve hi ci hi. Mara minam sungah thautawi nih a om ahi CDF Mara le MDF Mara te kikalah kilem theih nading om nadingin ah Mizoram a a om ahi ZORO kilem nading committee te in ah a hih theih zah un ah mapang in ah nasepna a nei uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah hih ZORO mate Zo Reunification Organization ci-in ah hihte in ah September kha 19 ni in ah CDF Mara le MDF Mara te kikal leptuahna a neih zawh nadingin ah a hanciamna uh a neihna pen social media tungtawn in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah CDF Mara thugen khuan ngah khat in a genna ah ahih leh pen ZORO te lam panin ah a langkhat bek tawh a kimuhkhopna zong a neihna uh zong om hi. Ko i lam pan ahih leh pen September kha 19, 20 cih bangin ah hong kimuhpih in ah Hih bangin ah hong kimuhpih khit zawh a unau sanggam khat mate Mara minam sungah kido kikapnate pen om nawn loh nadingin ah zong kilunggulh mahmah hi. Ci-in ah a pulak khiatna uh nei in ah ko i lam panin ah zong hih CDF Mara lam panin ah kapna zong a kinei nawn lo pah hi. Ei i masuan, ei i lungtup ahi SAC te pen nawkkhia ding, dokhia ding cih pen i target, i masuan i kibatpih hi mah leh ko i sakhan geina leng dong pen MDF Mara te pen hong pai in ah hong kap uh ahih manin ah kido kikapnate pen hong paisuak ahi hi ci-in ah CDF Mara thugen khuan ngah khat in ah genna nei hi. September kha 21 ni MDF Mara te tawh ZRO te kimuhkhopna zong a om uh ahi hi. ZRO in ah hih Mara minam thautawi nih sungah amau mi lam sung pen kido kikapna a khawl zawh nadingin ah kimuhkhopna, thu kikuppihna nei in ah om uh hi mah leh amau kiphoih nih gel sung panin ah thautawi nihte sung panin ah drone te zong nasia takin ah zatna neih tuakna zong a om uh ahi hi. Hih Mara te kikal dong pen hih bangin ah amau ZRO te in ah a leptuahna a om zenzen hangin ah gam khat sung ci ni maw, minam khat sung i ukna huam sungah thautawi nih le thum om cih pen a hi thei lo ding thu hi. Kilem ding sangin ah koici kigawm thei ding cih pen leptuah ding hi zaw a, thautawi nih om theih nadingin ah leptuah cih pen a piang ngei thu ding zong hong hi pak lo ahih man hih Mara te i buaina i theih mah bangin ah mailam ah Zogam sungah zong hih bang thu le tate mailam ah a piang thei lo ding hi cih zong i phawk ding thupi mahmah hi. Hih Tedim miuh sung ah maw, cycle kha nih sungin ah nga, cycle nga bang mang hi ci hi. Tedim Times i suahsakna tungtawn in ah August kha ni 20 in ah Sakol lam a a cycle guk pen a thak tawh loh ning cici in ah a loh nuam lo banah September kha 27 ni in ah zato panin ah khat na guk beh sawnsawn hi. A guk laitakin ah a mute in ah ama cycle sa ahih manin ah bangmah pau lo uh hi. A neite na kan tak ciangin ah guta Mangpi guk ahih lam thei in ah a inn vuah a pai ciangin ah nial nawn lo hi. Loh ning cici in ah tu in ah Kawlpi ah paisuk hi. Kawlpi ah zong a kidop siam ding kisam mahmah kha ding hi. Amah pen Tonzang ah gal a om ciangin ah Tedim ah galtai in ah om in ah zum nasem, simankeng zum ah AD panmun len khat zong ahi hi. Kum tam khin khat ahih manin ah khangnote in ah khut le khe ngangam lo i ahih manin ah tua huhau mah in ah zong hih bangin ah loh ning a cihcih hangin ah bangmah a sem ngam lo hi kha dingin ah a kingaihsun hi maw. Bang hang hiam cih leh kuaman bangbang cih ngam kei inteh cih bang tawh om ahih manin ah hih bangin ah guta i mat peuhmah le pen mawk kha het lo a, hih bangin ah koih khong het loh ding pen thupi mahmah hi. Tua lo Zogam sungah bel tulaitak hot news lua a dang bel om pak kei in ah maw, a beisa in a gen ahi Tonzang a pen mipite ZRA te in ah kihemsak cih pen thuman mah hi in ah, ahi zongin ah kido kikapna bel tuni tan ciang dong om nai lo hi. Om le zong a hun zui in ah zong kizasak toto lai ni. Tu in ah a banah Pu Vung Pau in ah hih Tonzang kikap vai ding tawh kisai amah i muhzia le election kitel vai ding tawh kisai zong a genna tawm khat ngaihsutna neisuk ni le maw. ZRA te in ah Tonzang khuapi kap kik ding cih thu hong thang hethat pian in ah tua pen kei bang a kap kik ding huai le zong tu tadi a kap pen hoih ka sak lohna khat ahi zong tua le i party i me kitel ding vai nai mahmah tai ciang a maw, tua vai tawm neu cik khat minute 10 maw, minute 20 kim maw khat kikum to pak leng hu thang in ah bangbang hi leh kei bang in ah ZRA te in ah tua ka cih mah bang in ah Tonzang khuapi a kap nuam, a sim nuam phial a huh ahi zong in ah tu tadi in ah hih kei zaw le hoih sa zaw ing ka cihna thu khat tawm neu cik gen to khawm pah ni in ah bang hang a hoih sa zaw ka hiam, kap lo hoih sa zaw ka hiam cih leh, tu laitakin ah i party vai tawh gen to khawm pah lel ni in ah thu nih dan i suah hang in ah thu khat tawh zong kituak toto lel le kilawm sa ing in ah Tonzang khuapi pen tu tadi in ah i kap kei leng hoih zaw e ka cihna bang om hiam cih leh i party pen tu in ah maban limci toto in ah i party, i ZNP party, i party, i minam party mabante a ban a ban in ah kikhin to in ah a vai hamsapi teng zo toto, pai toto ta in ah tu in ah MP, i MP 20 te maw zong in ah Kawlgam bup kitelna lam a len me commission, me election commission te in ah tu in ah amau i MP 20 te zong lungkim takin ah hong sansak banah tu in ah a maban, i maban a om to lai-ah MRTV te ah suahkhiatsakna maban nei lai in ah tua lo a dang maban a hamsa teng pen kimanmang khin ta in ah MP 20 teng zong me commission teng in ah amau hong letkhan khin ta hi cih zong tua thu i zato a, i mabante hoih to semsem hi cih pen mu hi hang. In ah tu in ah maban ding a le MRTV ah na genkhiatsakna maban nei lai bek hi in ah tua lote vai pen a hamsa teng ahi zong a tuamtuam kiman khin in ah a nennen tawmtawm bek cian lai hi cih tua teng hi in ah tua banah tua Tonzang khuapi kap kei le hoih zaw i cihna mah bangin ah hih me kiteel pen ngak hithiat phot in ah hih me i kiteel khit takteh bang cih huih hong nun. Tuateh me kiteel ding, kiteelsak nuam hi cianga Tonzang khuapi pen kap lo hoih zaw hi cih pen tu a kei i ngaihsutna le kei i hoihsakna maw. Tua khat hong gen to hi ing ah bang hang hiam cih leh en tu tadin kap hi thut in ah, hih leng na sem kipan mawk leng i me kiteel ding tawh zong kinai lo mahmah hi cianga na khat peuhpeuh pen i gam sungah i me vai pen hong piahtana kha ding cih ut lo hi mah bangin ah tu tadin ah ZRA lamten zong kap lo in ah kap ding gel a huh vual le zong kap lo zaw in ah i gam sungah mete hoih taka i gengensa mah bang mete hoih tak kiteelsak zaw ding in ah tua hi leh me kiteel khit takteh huih nun dan khol en in ah hi leng hong lem zaw ding hi cih pen kei ngaihsutna hi. In me i kiteelsak leng ei buai kul lo in zong gentehna bangin ah Tonzang khuapi bang pen me kiteel lo phial ding dinmun in a om leh zong ei buai kul lo in ah a buai ding galkap kumpi SAC te om le laih ciangah ei buaibuai kul lo in zong ei kapkap kul lo in zong tuate khawng pen hong bei, hong man mang thei lel maw, hong bei mang thei lel in ah ei buaipih kul lo in zong galkap kumpi SAC ten hong beisak thei lel cih zong om thei ahih ciangah na pen i kap nuam, i sem nuam ahi zong na tawmvei khat khungaih in ah khawl hithiat lai leng kei bang hoih sa lel ing. Tua mah bangin ah khuahun nun, khuahun luanzia, huih nunzia ngak hithiat lel leng hoih sa ing. Mete i kiteel khit tak ciang ahih leh bel bangmah thu lamdang om lo a hih dan a tu dan dinmun dan mah a paipai leh bel no lam pan a no hoihsakna bel ei hong saipih thei hi kei in ah no hoihsakna khat hi in cin ZRA lam pan, makai lam pan no i hoihsak dan khat om in cin ahi hang in ah tu tadih dinmun ah kei ngaihsutna bang bel kap lo phot in ah i me kiteel pen ngak hithiat phot leng hoih sa ing cih tua teng a kigen to hi hang in ah Tonzang kap ding vai tawh kisai tua kigen hi hang. Tuate me vai tawh kisai zong tua i cih mah bangin ah Kawlgam me kiteel ding hong nai mahmah ta, December 28 ni pan kipan ding a cih mah bang hong nai mahmah ta maw, kha nih kician khawng bekbek mah a cian veuvau lai suak mawk in ah tua pen tua sung in ah hoih takin ah ei mipite in ah tu in ah i lungsimte a ngaihsun ding in ah me kiteel ding pen koi dan hiam cih deih taka sungsan in ah lihla ding in ah hoih tak ngaihsun ding, tua pen me i khiat takteh i gengensa mah bang i Zogam sung khempeuh ah i party ZNP party in ah i zawhsak hamtang ding kisam mahmah kha ding hi. Tua mah bangin ah tu in ah den a i gen mah bangin i party ZNP party pen i MP ding pen mi 20 hi in ah tua 20 teng pen Kawlgam bup me election committee, commission te in ah hong letkhan sitset khin, lungkim taka hong letkhan khin, lungkim takin ah amau zong no MP ding ci in ah hong letkhan khin ahih mah bangin ah lungkim huai mahmah hi. I maban ding a om laite pen MRTV te panin ah genkhiatsakna le a nennen thu nennen om thei lai ahih mah bangin ah Zomite i mukpau kampau kidop huai in ah me kiteel tak ciangin ah deih takin ah me pia to ding hi hang cih tua teng a kigen to hi hang e. Tuni in ah i Zogam ah i gam i leite nuamsakin i minamte pal lunsak ni, i gam pal lunsak ni cih leh pen me kiteelsak in ah me pen i party, i minam party, ei ZNP party ah khet hamtang ding hi hang cih tua teng a kigen to hi hang in ah.